Ndabahaye ikaze muri kino kiganiro ya Sheikh Nizigiye n'ubu ndanezerejwe no kubana namwe turabandanya tuvugana kuri rya jambo uyu munsi ahanini tuja kuraba ku karanga k'ukwizera Rukristo canke l'identité de la foi chrétienne nk'ukwizera guhindura ibintu ico bita la foi prophétique mu gifaransa kugira ngo bidufashe n'ubundi gutahura ingene nk'abakirisu Imana dusaba kubaho ntitubeho nk'abantu umenga bara ahantu batari bakwiye kuba ntitwadukwiye kuba mw'isi iyo tugiye mu kazi kacu ka misi yose ntitukajemwo twidoga nk'uko umenga tugiye mu bintu bitari vyo nk'uko umenga tugiye gucumura tugiye mu bintu Imana itashaka ko tubamwo oya Imana yaturekeye hano ibibona ibiro birafise aho bihuriye n'akaranga na identité y'uku kwizera kwacu nkuko tumaze igihe tubiganira hariho ibintu bitugora rimwe na rimwe vyo gutandukanya ivy'impwemu n'ivy'isi tukagera naho iri jambo ivy'isi tugitiranya n'ibikorwa vy'ubuzima bwa misi yose ariko twarabonye ko ijambo ry'Imana ariyo rivuze isi dukwiye kwanka ni ibi vyizerwa bituruka kuri satani bigize ama systeme y'isi usanga kenshi vyarinjiye mu mibereho y'abantu isi ubwayo isi Imana yaremye Imana irayikunda hanyuma iyo rero tumaze kubona ibintu gutyo bica bituma niyo dusoma ijambo ry'Imana bitugora kubona ico Imana iri kwiravuga burya iyo dusoma ntidutegerezwa kubona ivyanditswe kenshi tubona ibiturimwo iyo rero tutabaye maso ibi biturimwo bimera nk'ibifuse ivyanditswe tukabiha insiguro ihwanye n'ibiri muri twebwe n'igihe ivyo bintu dusomye ataho vyoba bihuriye n'ivyo vy'iwacu dufise mu bwenge ibi tujana mu ngorane yitwa la spiritualisation ibintu vyose kubigira ivy'impwemu iyo bibiri ivuze umuntu ashonje tukabona inzara y'impwemu ntitubona umuntu yabuze ivyo kurya yabuze amazi eka ndabaho uburorero bukeye igihe abisirayeli bari muri Egiputa bari mu vyo twita esclavage mu gifaransa bari baragizwe abaja n'uburongozi bw'igihugu ca Egiputa hariho abantu bariko barasoma zirya nkuru batabona aka karenganyo ko gufata igice kimwe c'abagize igihugu ukabahindura abaja ukabakoresha utabahemba ukabakoresha ubacuranguza iyi ni injustice économique n'ubu nakarenganyo ko mu buryo bw'ubutunzi bwo gutunganya ubutunzi mu gihugu bagaca babona ibintu vy'impwemu ngo bakagomba kubijana mu kuntu twarabaja bicaha ego nijo twarabaja bicaha mugabo haturiko tubwirwa abantu bagizwe abaja n'intwaro y'igihugu kandi ivyo hari n'igihe natusanga tubirimwo ugasanga abakozi bacu bameze nk'abaja ugasanga turiko dukora nka ba Farao niyo turiko turasoma ingene Imana yaciriye urubanza Farao ntitubone kwira tubwira kubera turiko turasoma tubona mw'ivy'impwemu ntitubonamwo akarenganyo mu buryo bufadika igihe abisirayeli baja mu kiyaga gitukura hari igihe umenga ni inkuru nyene zo mu kirere ibintu vy'imigani umenga ni ibintu bitabayeho bari abantu bariko baragenda bafise urugendo bashika ahantu hari kiyaga badafise ubwato iyo ingorane ifadika mu bijanye n'ivy'ingendo igihe bagendagenda mu bugaragwa si ubugaragwa bw'impwemu burya ntibwari ubugaragwa bwo mu vy'impwemu bari abantu bagendagenda n'amaguru bagenda mu misozi yumye iri mu mukungugu n'ibitandara vy'amabuye itagiramwo amazi ni ibintu vyabaye kw'isi ifadika si ibintu vyabaye mu buryo bw'impwemu iyo dusoma ivyagezwe n'amategeko kenshi amategeko Mose yahaye abisirayeli arimwo amategeko yo guhana inkozi z'ikibi code penale nk'uko tubivuga uyu munsi harimwo amategeko yo gutunganya amatongo yo gutunganya imiryango ni ukuvuga yari amategeko yerekeye kubaka igihugu la legislation ariko iyo turiko turabisoma tugomba kuronderamwo ibintu vy'impwemu bihanitse vyo hejuru burya nibijyanye niba biriko biravugwa n'amategeko Imana yabahaye kugira ngo bitegurire kuzokubaka igihugu gishasha igihugu cubakwa n'uburongozi bukorera ku mategeko meza bugaheza bugashiraho amategeko akingira uburenganzira bw'abantu nivyo Mose yariko arabakorera ibi rero bishoboka ari uko tuvuye muri iyi ngeso yo kugira ibintu vyose bikaba ivy'impwemu la spiritualisation tukemera ko Imana mu kuntu ikora irakorera mu bifadika irakorera mu biboneka ivy'impwemu nivyo bikoreramwo kuko nayo ubwayo ni impwemu ariko yaremye isi iboneka kandi yikoreramwo ukunyene isi imeze ijambo dusoma ni Nehemiya igice ca mbere n'igice ca kabiri ni mirongo myinshi sino yisoma ariko ndayivuga mu majambo make Nehemiya igice ca mbere n'ica kabiri uyu mugabo Nehemiya yumvise inkuru mbi zivugwa ku gihugu ciwabo ku bari barasubiye mu gihugu ciwabo kuko ico gihe bari mu kinyago bari muri exil
hanyuma yumva amakuru mabi avuga ingene bamerewe nabi, nka kurya wokumva inkuru ku radio ziriko ziravuga ivyo mu Burundi, uri mu Burundi cyangwa utari mu Burundi. Amaze kuvyumva biramubabaza cyane, acafata umwanya wo kubisengera yisonzesheje kandi ababaye gose, yasenga arira. Byarageze n'igihe n'umwami arabibona, amuravye mu maso arabona ko hari ikintu kimubabaje, kuko Nehemiya yakora ibwami. Hanyuma amaze kurangiza gusenga, yumvise Imana imuhamagariye kuja Yerusalemu kubaka igihome cari gikingiye igisagara. Iki cari ikintu cari gisanzwe kiriho muri biriya bihe, barubaka ibisagara bagaca bubaka ibihome bibikingiye kugira ngo iyo abansi babateye ntibashike biroha mu gisagara, babanze bagwanire hanze, bishobotse babasubiza inyuma. Hanyuma amaze kumva uwo muhamagaro, uwo mwitwarariko, yaciye aja gusaba uruhusha umwami, aramusaba ko yomwemerera kugira ngo agende. Hanyuma nawe aramwemerera. Murumva ko ngaha harimo ibintu vya diplomasi vyo gusigura, kuko yari umukozi wo ku rwego rwo hejuru mu ntwaro y'abaperesi. Hanyuma araheza rero Yerusalemu, aregeranya abantu, baraheza barakora. Aha tubonamo chantier, igihome ariko arubaka. Ikintu gitangaje muri iyi nkuru ya Nehemiya nuko iyi nkuru itangurwa n'amakuru asanzwe nka yandi twama twumva. Hari ahantu habomotse ikiraro, hari isoko yahiye, hari ibintu vyabaye mu gihugu. Inkuru isanzwe, iyo nkuru ikimujana mu gusenga no mu kwisonzesha. Ibintu vyabaye mwisi bifadika ushobora kubona, bivyura ivy'imhemu. Amaze kugenda mu vyo gusenga no kwisonzesha, avana y'umwitwarariko wo kugira ico akoze, kandi acarahaguruka aragikora. Nukuvuga na vya bindi vy'imhemu ntivyahereye mu vy'imhemu nyene, vyarasohotse bivamwe ibikorwa bifadika. Ndatangazwa kandi ndanezerezwa n'ubuzima bwa Nehemiya. Nehemiya ntiyari umuntu agenda aribabura ngo azi gusenga kurusha abandi. Ugusenga kwiwe kwavamwe ibikorwa bifadika. Yaba umuntu w'ikimazi mu gihugu ciwe bitewe n'ukuntu ari hafi y'Imana. Ntiyari umuntu agenda kinyegeza gaheriyo mugaba akabuntu ataca amaze mu gihugu ciwe. Uko yaba uw'imhemu niko yaba uw'ikimazi mu gihugu. Ubu iyi niyo spiritualite, nibwo buzima Imana idushakira. None rero nari navuze mu ntango ko tuja kuvugana ku karanga k'ukwizera Rukristo. Aha namaze kukavuga ko biragaragara mu buzima bwa Nehemiya, ariko reka ndabidondore neza ndabisigure. Abahinga mu bijanye n'amadini canke n'ukwemera n'ukwizera bavuga ko hariho ukwizera nyamukuru ku buryo bubiri mu madini atandukanye. Hariho ukwizera bita ukwizera kw'ibinyegezwa, la foi mystique. Aba n'abantu bizera yuko iyo umuntu agendewe n'Imana aca atandukana n'abantu, acaja kuba ahantu yinyegeje. Amadini abikorera ko usanga bafise ahantu no mu misozi abantu babonekewe n'Imana kurusha abandi, baca bagenda bakabayo, gutyo uwushaka kubahanuza ijambo akabasangayo. N'abantu bizera yuko uko umuntu yegera Imana cyane haragera igihe akanywana nayo, none hakazotinda kaba Imana. Nukuvuga ko umuntu uko yegera Imana niko aja kure y'igihugu, niko aja kure ya societe, niko aja kure ya communauté, niko aba umuntu atashobora gukora muri communauté, kuko ategerezwa guca guma muri ivyo nyene, abamukeneye nibo bamusangayo. Amadini akora gutyo hariho nk'iyitwa Buddhisme n'iyitwa Hinduisme mu Gifaransa. N'amadini yemera ko umuntu ashobora kugenderwa n'Imana ku rugezo rwo hejuru cyane, agacaba umuntu w'akarorero abantu bose baza kurabira ko ivyo gusenga ingene bikorwa. Ukwizera kwa kabiri ni ukwizera nita mpindura bintu, la foi prophétique. La foi prophétique cyangwa ukwizera guhindura ibintu aho abagufise bari. Muri uku kwizera naho umuntu arakogwa ko n'Imana, umuntu aragenderwa n'Imana, umuntu arahishurirwa n'Imana. Imana irakugurura ubwenge biciye kumbure mu ijambo ryayo, biciye mu myanya yo gusenga umuntu aba arimwo, biciye mu nzira zitandukanye. Umuntu aragira une expérience spirituelle mu buryo bumwe canke ubundi. Hanyuma umuntu amaze guhindurwa n'iyo expérience spirituelle canke uko kugenderwa mu buryo bw'impwemu, Imana ikimurungika kugira icyo akoze muri ba bantu rero bandi basanzwe batari kumwe nawe muri uwo mwanya. Ukwizera Rukristo nuko kumeze. Ukumenya Imana kwacu gutegereza kugira ico guhinduye mu miryango yacu, mu kibano, mu gihugu, mu isi. Ukwizera kwacu si ukwizera ko kuza guhera mu masengero, kuza guhera mu vyumva vyo gusenga, kuza guhera mu misozi ngo abazodukenera rebo bazodusangayo. Ntituri muri kwa kwizera kwa ba Paulo, ba Petero bagenderwa na Mose na Eliya kuri wa musozi bagaca bavuga ngo tugumaha. Yesu ntiyanumvirije iryo jambo bavuze, yaciye amanuka. Turaza kubigaruka ko mukanya.
reka ndabahe uburorero butanu bwerekana iri jambo mvuze. Ukwizera Rukristo ni ukwizera gutuma umuntu ahindurwa n'Imana, imuhinduye igacimutuma kugira icyo ahinduye mu gihugu, mu muryango, muri communauté. Mose yavuganye n'Imana igihe yabona igisaka caka ariko ntikiranduke mu Kuvayo igice cya 3 n'icya 4. Ariko ico kiganiro yagiraniye n'Imana cagiye guhera Imana imutumye igikorwa cyo kuja gusabira abisirayeli kugira ngo barekugwe n'intwaro y'abanyegiputa. Ico tucita mission diplomatique mu Gifaransa. Mose yatumye gukora diplomasi bivuye mu gikorwa c'Impwemu cabaye igihe yahura n'Imana hariya ku musozi. Mose nyene amaze kuvana n'abisirayeli muri Egiputa agashika ku musozi Sinayi, yaraduzeyo abonana n'Imana amarayo umwanya munini kugeza naho agarutse ngo yaje mu maso hiwe hakayangana, abantu birabagora kumuraba, bisabwa yuko yitwikira igitambara. No kuvuga yari experience spirituelle, ikintu kanaka cyo mu buryo bw'Impwemu camubayeko gikomeye cyane. Ariko yajazanye amategeko yo kubaka igihugu. Usomye kuva muri Kuvayo 19 gushika 23 ivyo bice vyose usanga vy'ukuri Mose yahawe amategeko yo kubaka igihugu. Nehemiya twamubonye yamaze imisi asengera igihugu yisonzesheje, maze arangije gusenga ahabwa igikorwa cyo kuja kubaka igihome ci Yerusalemu. Iyo ni infrastructure publique, ni igikorwa gifadika, ni chantier, no kumena amabuye n'amatafari. Vyari ibintu biboneka bifadika mu buzima bw'igihugu. Ariko muri byo vyakomotse mu guhura n'Imana. Yesaya yabonye Imana mu gice cya 6 c'igitabo ciwe, yicaye ku ntebe, amarayika baririmba. Ariko ivyo bintu biza kurangira Imana imuhaye igikorwa cyo kuja kuvugishwa mu Bisirayeli, gushikiriza ubutumwa Imana ifitiye igihugu. Ntivyahereye mu kuryohererwa gusa kuba imbere y'Imana, vyarangiye atumwe gushikiriza abisirayeli ubutumwa bw'Imana. Yesu yaraduze ku musozi, wa musozi yakayanganirako, maze Eliya na Mose barahaza, n'abigisho bari kumwe nawe barababona. Ariko ntiyagumyeyo, yamanutse ujya musozi ashika kiza umwana yafashwe n'amadayimoni. Imana irashaka ko tuba abantu ituma, namba rukuja ku restaurant gukiza abantu bafashwe n'Impwemu mbi, namba ari gukora igikorwa prophétique kumenyesha bari mu gihugu ingene bakwiye kwitwara, namba ari kuza kubaka inyubako rusange, les infrastructures publiques nka kumwe kwa Nehemiya, namba ari gushiraho amategeko nka kumwe kwa Mose, namba ari gukura igihugu mu vyiyumviro bibosha abantu bituma batidegemvya nka kumwe intwaro ya Farao yari yarabosha abisirayeli. Imana irashaka ko ugukizwa kwacu, ukugororoka kwacu kugira ico guhinduye mu buzima bw'imiryango yacu, mu buzima bw'ikibano, mu buzima bw'igihugu. None rero wewe wiravye, mbega ubona ukubaho kwawe, ukumenya Imana kwawe, ukubura umuntu w'Impwemu kwawe kuriko kurahindura iki mu miryango, kuriko kurahindura iki mu gihugu, kuriko kurahindura iki mu kibano? Ukwizera Rukristo si ukwizera ko kwinyegeza no kuba abantu bari imbere y'Imana bagaherayo. Ni ukwizera gusaba ubugufise guhura n'Imana, guhindurwa nayo, maze agaheza agatumwa nayo kugira icyo akoze mw'isi hahandi nyene bamwe bavuga ngo ni habi, ngo Imana yarikwiye kuhadukura. Imana irazi ko ari habi kukurusha. Igituma yarahakugumije ni kubera hari igikorwa ishaka kugukoresha muri iyo si. Ariko birasabwa yuko umenyana nayo, yuko unywana nayo kugira ngo nico gikorwa ugikore mu bubasha bwayo, ntugikore mu mubiri, ntugikore mu vyiyumviro gusa n'ubushobozi bwawe, ariko ugikore nk'uriko arakoreshwa n'Imana. Imana idushoboze kugendera mu murongo wayo no gukora nk'uko ishaka, kuko turi abakristo twakiriye ukwizera gutuma duhinduka, maze tukaba ibikoresho bizana ihinduka aho turi. Imana ibahezagire.